Koktuma thumnai kiching chongno paiflai hambai borok norongni nangkukmani jorano chongna roma bagui जों tinoro ma kutum laimani khe oma haise जों saimano chini tipra hasteo roman script no ti dal bidal political party abake organization rok choba khaijomani जों nugo ti je choba khaimani amono जों nugui phaikya phiaba जों tabsu jora positive result ba chini je sanmani जों जे roman script no sanai tongmani abono जों tabo pano srai srai ke manya ko ba rosaiya ko aboni bagani जों tini chini RSKC Sibijala district ni ngai chini oro kaisa press meet ma khaini logi जों asuk laikha kai o press meet ni main motive ba uddesho kong aise phainai Sunday 9th July o diboni barta tangpro chini Bisramganj motor stand ni conference hall aro kaisa जों koksablai mung panda soksra nai tongo kai o koksablai mung panda bo जों o Sibijala district ni jotto lukurungno jara roman script no khabai kubai hamjago abake chini amani kok borongno roman script sinen musungjago borongno ro phaimandana bagai ang khobo hangke जों roman script no tini tamni bagai non politically kaisa civil society ba civil organization ni bisingti sanane nakha abono tei chini takok sikangorno kaisa thani kok saikna belakin hambai ang jodi bo RSKC ni kuno jongjak adongya haipano o chobano ang समर्थन khayo tai o songsano ang support khayo tam himale omo sini bagi nang sukmani o mananyo tuinain choba khaimani ba ani bagi bo ang nangjago ani saputin bagi nangjago hain bagi ang oboni khoroksa support ringinai no ang kisisa kok sanan bagi jora manna bagi sini sarna belakin hambai angke kokke haise tamni bagi non political politics jara khainai rok kesak kekerang kormo da borok da borti khainai rok yang kama bai kha borok khlaimambla ni saima phiaba tini o je sungnangai tongmani omo kuno party ni nangmung ya omo khas sana thangge tipra saroni nangmung se tabu o jaga sung borok bagjagi tonglakya male sung party o bagjagi tonglakya angus kangbo bazar kok salte khorsa alka kubuni party khainai no sungkha asa norle ko roman script na nangjak mani ma nangjago nisam phiaba tabo ang kuno party no tabo mention kai sanan thanglia a party rok je sanai te jernai borok tam sanai contrast mane bong ni mod pherlai haipono bobo khoroksa party ni supporter ngai bo kaisa tap saka samani ko support khlayo haipono o party rokni okara rokni jaratei leaders rokni jaratei sung समर्थन रेमिया आर आमो politically sanlaiman bagi bong ni logi logi thangi busung sanimaya sung bong logi thanga sung bo tangi bong politics ni movement tangi thang bong politics ni dolo tangi thang ni hinjangnai aini sung salainai kisa tonglaimani aini bagi abo belakeno soy tamni male tini tumungno kaisa particular political party simino omro tene kok tise tangke o tekisa kubuni party ar thane join reinai sani mani ya haini bagaino tinio RSKC omo belaken important tam malamong kaisa non political organization oro sung ti prasarok roman script no sini mani kokno abo bai sinan bagai hinai kha chongnai ro omono support khaimano o jagao tabo kuno party bai o jagao kuno link rei nang BJP khaidi ti pramota khaidi IPFT khaidi jespano nang khaidi nang tumungno kogrok no roman script by sinani nang sajago hamjago ke norok o bodol norok support khaiman tei angte kisa ani experience sung sarai phangkini simi kogrok no roman script by no si phayo po pori layo ani busa class 2 porigo bono kogrok pori gangke roman script by sarai porimang te sana thangke sini kok bo haino sawi thango roman script by hangke sini je pronunciation ni je sound ni amo phaibayu hangke haini bagai roman script ngkha sini amo haino demand amo sung phan phungnan bagai sini hnunya ohongkar klai phunu lanyan bagai nai sanlai mani ya amo kha sini basano soike sanan bagai sainan bagai nasa nangsogo abo jara sinai jara sainai borok saiman kukna hangke
for example kaisa kok no saisiba nang ani voter ID nong no phunung ka sakamo ajakawo bangla bai sijak ba bangla script bai sijak dain to so rosukar su wakar ka tam singam bono onoska dangamo onoska abono pore kangka sukang singi thong ingga abo tumuno sing roman script bai sigangke aram sagane abo bumu paigamo abon jarte yang tahu zora zora o baksa office thangke baksa bai swakang ni hinjago baksa jagangke sukang ni hinjago baksa angke sokang ni hinjago tamale aboni kun nirdishto tabu sound phairimiya ingke borok aboni bujiya ingke sini kok borok tang soi je sound phaina toman phaimiya ani bagai ani khapang ni takuk tei bukuk song nai tongnai joto okra zerai joto ti bhasa hinjanai rok sini kok sini mani kok omo roman script bai sikangke simino complete ungu ajagao kuno politically ba ani gyan tongo ani buddhi tongo ani intellectually ang ekdom strong nani aro torko bitorko khainani abhai ahankar tuinai o songsta khajakmani ya tamke omo soi sini borni bagai nangsugo tei non political news sung thanai nango haini bagai joto politics khai tongnai joto jespan color ningdi saimia sung tini charjon bisingo jagao sabjan tandan khlai ingke sung je meeting ni kok saka sini sar je 9 tarik lana 9 tarik 12 ta o bisang monjo tam motor stand ni holo ingke a jagao bahaino sung saimia bo partisan borok phai bo dor munjan borok phaiteng sung just nayo ti prasa phaiteng sini ti prasa ni kok no roman script bai sinani musungnai omai borok no phaiteng asuk no